Piranu nangitatki Minung sinehatla thamoy se hinghallo Mikup karatang puduna chatlagi Minambanung chiba dubu Ngasi sunang na piramba chaina Kaya sidi thamoy sida tattana Otpiri adubu hallaroi na famdaegi Avaba etu sidi Mapok si madi kautok lage Adubu masimadi ning singbiru Nanggate na ba mikuptuna Egi aroy ba oy jagi Adubu masimadi ning singbiru Nanggate na ba mikuptuna Nang bunong ang chirubane Anggaw ba ihuraba Nang butajarubana Apang ba ihuraba Unsisina hinubagi Kanaba leitraba punsini Kaiha biramba punsi konjatse Hinglubagi karibu kanna fini nangi ay faba Yenduna chakrabi nangi na famda Zembiranu otpiranu egi Unsida Amukhana nangi minungsi Ahing kaya lengkiba Achut pa mongkang nana Nanggi naning tungan ba Kaira ba thamoy machet kaya se Khomjinduna khangkragi Unsi se Nang ba theng na ba Numittu na igi Aroy ba oy jagi Aroy ba oy jagi